Элгээйиттэн төрүттээх, айар-суруйар дьоҕурдаах Далбар Хотун Изабелла Макарова толоон туорааҕа оһуохай үҥкүүтүн таһаарартан саҕалаан аны олоҥхоннон үлүһүйэн туран дьарыгырбыта быйыл үһүс сылыгар барда. Баппаҕайы санатар баҕыыр курдук ытыстаах, бобо тутан кэбистэҕинэ болгуо улахан сутуруктаах, будьуруйбут баттахтаах угун хаҕабастаах, далаһама сүрүнэ дараҕар сарыннаах, Тоҕус саастаах кураҕын туруора туппут курдук буулаҕа көрүҥнээх бухатыырдыы моһуоннаах баатыр киһи багдаллан олорор эбит. Кини 2018 сыллаахха култуура салтата көҕүлээн тэрийбит олоҥхону суруйууга холонон, кыайыылаах буолан, аны Таас Буурай бухатыыр кинигэни сүрэхтээтэ. Олоҥхо диэн оттон дьиҥинэн саха киһитин хаамай хайыннарар, оһуохайтан хаҕалаан холобур уже олоҥхоҕо барбыт киһи холобур мин санаабар улаханнык тыл да өттүнэн байаҕын уонна уже төрүт культураҕын үөрэтэн киирэн барар эбиккин уонна бу олоҥхону суруйууга Олоҥхону суруйар буоллаххына, эн баҕар-баҕарыма уже атын киһи олоҥхотун ааҕан, бу туохха да ис хоһоонноох буолуохтааҕын уже үөрэтэн киирэн барар эбиккин. Кинигэ сүрэхтэнэр үтүө күнүгэр киниэхэ аныгы кэм олоҥхоһута үрдүк аат иҥэрилиннэ. Маннык диэн эттэххэ, кэнники кэмнэргэ олоҥхону толорооччулар элбэхтэр. Ол онтон бэйэлэрин олоҥхолорун олоҥхолооччулар суоҕун кэриэтэ. Устунан бэйэм олоҥхо суруйан көрүөхпүн баҕарабын диэтэ. Дьэ суруйан көр диэтим. Ол сыл оруобуна Һунтаарбыт улууһугар туора били этэн биэрбитинин курдук үөһэттэн диэбит курдук олон хайыытыгар күрэх биллэрилиннэ. Дьэ ол уруокпутугар дылы хайдах хайаан да бүтэрэҕин диэн буолла. Элгээйибит нэһилиэгэр кырдьык да талааннаах дьоннор бииртэн биир сылтан сыл аайы эбиллэн иһэбит. Этэргэ дылы таҥастаһап да тиийимэт буолан иһэбит диэбит курдук. Онон таҥас-сап тиктэн бу киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт киһи диэн былааннаахпын бу ансаамбылбын. Сунтаар олоҥхо дойдута буоларынан олоҥхо тула ситимнээх үлэни ыытар. 2018 сыл түмүгүнэн Сунтаар олоҥхотун түмсүүтэ республикаҕа бастыҥ аатын сүкпүтэ улахан ситиһии. Олоҥхону уһуйууга олоҥхо дьиэтин кытары оскуолалар, уһуйааннар биир ситиминэн үлэлээтэхтэринэ барыта кыаллар. Олоҥхону үөрэтиигэ уһуйааннартан хаҕалыахха диэн этиилээхпин. Ол курдук мин бэйэм буоллаҕынан бу төрүт үөрэх диэн уһуйа иитээччилэргэ бырайыактаахпын. Ону урут буоллаҕынан биоһонча иитээччи кэлэн манна биһимиэхэ үөрэммиттэрэ, маастар-кылаас ыыппыттара. Оҕону сайыннарыыга билиҥҥи кэмҥэ эйгэ тэрийиллиэхтээх. Ол курдук оскуолаларга туох баар оскуолаларга, саха оскуолаларыгар эйгэ тэрийиллиэхтээх. Ол курдук олоҥхоҕо уһуйар учууталлар, куруһуок салайааччылара хас оскуола аайы баар буолуохтаахтар. Олоҥхо, олоххо, олоххо, олоҥхо. Саха дьоно олоҥхо тула түмсэн кэскиллээх буолуоҕуҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавлян, Тускулаана Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.